Sini buba gerani ima Ini mekang sekang Sini buba gerani mekang Awo tak gelai sekang Duski bazar ciri kaisa kotor joining program tongo ika joining program satai family ni 95 voters cini tipra Motha joining Khaika ke jeng borono bubagrani ngai te cini tipra Motha ngai borono khabai ku lamsugo sudu duski hatio simia sara tripura no omahai program chalui tongo tungti norok nugui mana cini bisikango je basa jagrok joto ubni rajnaitik bodol yakarwi bubagrani thansani mario faijak ke jeng amtei fake joining rok sung buihai khlaya sung aboni bagino cini jara cini tipra sarok jara tini bubagrana hamjagi bubagrani yaprino krak khanen bagi Khaika borono bisikango bachari wino cini joining program sung khlaika dei borono khabai khubai sung lamsogo tei agami dino cini tipra sarok manchinen bagi cini busabuti roni busuroni bobishotni kokno wansugui sung tini borokno yapri sama bagi borono khabai khubai hambai yaparo